Kardom, neli Karbi abirta thanbang Thare Chesong Teron. Aphrangsi birta thepi arju-ik tha. Jirikindeng along longle kangrai pen osomar bang kethom apran kedam. Bokajan LAC angkang Health and Education Sector atum aphan cheque distribution amei kepadopon. Rongkhelan pen Jirsong Asong adak kaselam bom atovar aphan mekar atum kakhinde. Non birta angton pen arju-ik tha. West Karbi Anglong Jirikindeng ahavar Mukhim arong along longle kanglem pen osomar bang kethom apran kedam abirta kangdang pen Jirikindeng ahavar arat monduk chepipon rinti. Birta kelong ateng ke Jangmi 29 arni jirpo bang kethom kejui dam pen hem longthu nangcheleledet. Kejui dam along longle kanglem pen apran kedam osomar atum amen ke Rupon Rongpi arta ningkan 10, Sarlong Hanse arta ningkan 12, ningkan 10 a-oso Rengpo Rongpi henlo. Longle kanglem along osomar ajarong sandal ketheklong pensi osomar bang kethom kethe arpum longponlo. Dead body কেনেকা সন্ধান ওলালে? কেনেকা গম পালে যে ইয়াত আছে বুলি? ডেড বডিটো মানে পাইছোঁ, মানে তেখেতৰ ইয়াতে মোনা পাইছিলে, মানে সিহঁতে ঘৰৰ পৰা মোনা লৈ আহিছিলে। মোনাটো ইয়াতে এৰি থৈ দিছে, মানে মোনাটো পাইছে, পোৱাৰ পিছত ইয়াতে মানুহকেইটা আহিছে। হ'ব পাৰে বুলি? অ, হ'ব পাৰে বুলি বিচাৰিলে? বুলি বিচাৰিলে, বিচৰাৰ পিছত বডিটো পাইছে। ইয়াতে পাইছে। কেইজন আছিলে? এজন ল'ৰা, তিনিজন আছে। নাম কি কি? নাম এজনৰ আছে ৰূপম, এজনৰ আছে চাৰলং, এজনৰ আছে ৰেংকো। তেওঁলোকৰ বয়স কিমান মান হ'ব? বয়স মানে 6-7 চালমান হ'ব। ঘটনাটো হৈছে যোৱাকালি ৰাতিপুৱা মানে ল'ৰাকেইটাক মানে ঘৰ নাছিলে। তাতে মা দেউতা সিহঁতে চিন্তাত পৰিছে। তাৰপিছত খবৰ কৰিছোঁ, বিচাৰিছোঁ, গোটেই দিন পোৱা নাই। তে ৰাতি মানে একদম ৰাতি খবৰ পাইছে যে ল'ৰাকেইটা ইয়াত ফুৰিব আহোঁতে মাটিটো পৰাওঁতে সিহঁতে বিপদত পৰি ল'ৰাকেইটাও পৰি গৈছে। সেইকাৰণে ল'ৰা দেউতা সিহঁতক খবৰ দি আকৌ ৰাতি আহিছে, ৰাতি ওলাব পৰা নাই ডেড বডিখন। আজি ৰাতিপুৱা ডেড বডিটো পাইছে, মানে গাঁৱৰ মানুহকেইটা গোটেই মানুহ ইয়াত আহি জুমি পেলাই বডিটো ওলাইছে মানে। Rong asor lapen osomar api apo atum kiri kakuruk pon ahutsi Jangmi 30 arni adap 8 apor malom osomar bang kethom aphanta thekpon longlo. Ladak sodak pen chethan pon meme alam ke lapu henlo. Jirikindeng athana along postmortem aphan kepon-iji ambulance anta ave. Anam pen kithi keroi-i agari do seta akele ador keso ajok kesung kepho arat atum abidi jutkoklo. Laso aputhak District Administration pen kopitong sai kedengji ne apor aphan inghongkok anchotlo. Dak sipai nanglang pu amat dak ajarong ahui ta theklonglok amat suhut abangke bang chelongri osomar atum ajarong ason pinkok amatsi damjuilo. Ma aphi bangso thepai ingrai thulo ma ke atum aphan orpon cheklo. Kaha ajo anta lahui osomar abang hem chevangvedetlo. Lasi hem asor abang chehumrilo. Lasi hadak lason lason ajarong ahui theklong pusi dak vanglo, ke ajarong nanglonglo, ajarong along luthe kemen ahui longlo. Lasi lasi neta dak si dopo pu. Lasi kahumrilo he? Lasi kahumrilo. Ar kithi arpum kelong komantulo? 17 nong Bokajan LA constituency Bokajan along Education and Health Sector atum pen cheque distribution program kepadopon. Jangmi niphai 30 arni 17 nong Bokajan LA constituency apharman Bokajan along Education and Health Sector atum aphan cheque distribution amei kepadopon. Bangso amei along aluhi sarpo aman pen Bokajan MLA Doctor Numal Momin, EM Jiwan Pathak, EM Longki Timung, EM Surjya Rongphar, MAC Roton Ingti, H&T Board Chairperson Kadom Terangpi, Bokajan Block Mandal ameipu Jogeswar Shyam, lapen penang an kethe keding atum ta bangso amei along chetongdunsi ardi pidun. Diphu rongsopi angkang Rongkhelan pen Jirsong Asong adak non malom kaselam ponbom atovar selam pameka ke pusi penang an amekar atum ningje. Laso atovar aphan non malom kam sai oi klemrong puta tebok terai abangphu bangphi atum ningje rinti. Diphu Rongkhelan pen Jirsong Asong adak kacheleng atovar kaselamji aphan PWD sai kam pen sai amo cheparideng ponlo. Rongkhelan Jirsong Asong atovar kaselamji aphan contractor aphan kam peklem toilo. Diphu rongsopi angbong kenangsot atovar angbong pen Rongkhelan Jirsong Asong atovar ta isilo. KAT News along birta nangkapale ateng ke Rongkhelan Jirsong Asong kacheleng atovar kaselam apun ateng pen kaselam kali. Poka atovar athak Sangti Harlong pen atka truck kepangvoi pen pali prui anchot. Diphu rongsopi meklan along lason atovar kaselam longpop ke PWD saikam aphan Rongkhelan asor akoi pidam. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ingtonpon ik sene. Ready to go beyond, from electronic cooking items to television and Spectre range of electronic kitchen and home stereo. All this in one place, Jai Lakshmi Enterprise, the Panasonic premium partner in Diphu. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ water. Royal Enfield dealers, first time in Karbi Anglong. Ishan Motors, Ward number 2, near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan, 782480. District, Karbi Anglong, Assam. Contact for service, 78961 69017. For sale, 78961 69021. You can also contact at landline 03675 246448. Netrajyoti Optical, exclusive branded spectacles showroom. Visit us at KST Road, opposite Member Hostel, Diphu, Karbi Anglong. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Jangmi niphai thomkep arni adap porphai throksi apor malom inut a-oso thang alam ta ningje thekthe Hanjanglangso arnivang kecho han kechojor ahithi alongsi pengponglong ahut inut Hanjanglangso ame karsi endun pen Bokajan Police Station along biponlo pusi birta long. Hanjanglangso arnivang kecho han kejor ahithi along inut pengponglong a-oso aphan theklongsi Hanjanglangso asor Silonijan PWD office along kachokamar Kangbura Rongpi abang endunsi Hanjanglangso atovar kokthom mate Diphu kevang atovar adung a-hotel along kecho ahormu heihui piponlo. Bangso a-oso kopi akhai lone, konat pen tong kevang lone, thangta chethan thekthe. Amethang alam ansi thekchotlang bon pusi kadokave atum ta chethanpon. Aphi bangso a-oso aphan Bokajan Police Station along an police atumsi ponlo. Lasi labangso a-oso aphan badule chini puseta Bokajan Police Station along an kahumri damji aphansi pachinipon. Amreng constituency angkang Jirikindeng ahavar along ME School than bang kadure abirta alongsi KAT News Channel apherangke kahumri dam lapen bangso ahut kachetongdam Karbi language teacher lapen kacharli osomar atum aphan ta than bang kadure aputhak karjupon abirta lang-ik sene. West Karbi Anglong District Amreng Constituency Jirikindeng along ME School ihum do sitame kedorplup athan bang kave ajok inutvet athan bang lata Karbi language teacher pensi a class 3 along ta class ke-en pon nanglo pusi pherangke angno chethanpon. Baki Amreng constituency mate Amreng a constituency along a headquarter Jirikindeng. Jirikindeng along kacharli avarsai Assamese medium pen ME school ipu tangte la ihumvetlo. Lasi labangso ihum a-school a-signboard along langlup lo tangte 1967 aningkan si labangso school dak kimponlo. Ladak arat atum kacharli atemon kelongdunji aphan, akangtui kacharli ke avarsai kelongdunji aphan. Setame labangso a-school along kesung thektik, laso a-school along avarsai kacharli avarsai kave thektik. Lasi Karbi Anglong government atum kopisi keklembom ma, kopisi keklem kedambom ma, laso abirta abangke non nelitum KAT News pen paklangdakpo. Lasi labangso school along kesung ava alamthe aputhak abangke nelitum ladak osomar atum do, la kacharli osomar atum le alanglitum anghu pen nelitum arju sinang. Nangtum school along mid day meal cholong ma? Cholongle. Cholongle. Ahut pen ahut ana. Ahut pen ahut ana. Kai ma cholongle. Kecholong ahut nangtum aphan pini guti lapuson, ok lapuson nangpachodu ma? Nangpachoche se ong. Nangpachoche se ong la. Lason pu tangte nangtum chiklo ingjong angbong pen, nikuan bak si mid day meal kecholong kedo do? Chiklo ingjong. Pen batai si ni? Niphon nithrok an doi. Niphon nithrok an. Lapen aphrang nangtum aphan mid day meal lagi pen? Headmaster abang kai kevangver ma school along? Vangver ve. Tu dak Kangri Angkrang pen school along vangvang ma? Oh, do. Kangri Angkrang pen, eh? Oh, Orang Jun Poja titi. Orang Jun Poja titi. Headmaster amen pulo? Kang Sharma sir. Sharma. Motilal Sharma. Motilal Sharma. Alang Kangri Angkrang pen ta school along kevangvang dodo di? Do. Pen ke school along ta alang vangver ve headmaster sir? Vangver ve. Dak aphan bang. Nangli pi subject lo? Neli ke specially ne contractual language teacher, KLT. Bonsitame asai jokje, dak staff avedet ajoine English, Hindi, an than nangkoklo, ahut dak pen maths tame basic knowledge an pi nangkoklo, maths subject tame. Lapen mantune ahut dak pen ke, avepinpin ahut lo ponte social science atas nangkok di. Lasi do nongnam kavedet pen ajoine, neli lapu-an nangsi chipiduk nangji ponte un-edet tahai, lasi osomar atum dak moroilo, lapen nanglitum kadokave ta chini, Jirikindeng havar asor ta chini, aphrang dak staff banghini bangthom do pu sitame dak political leader kechokche pen ajoine Hindi a-post inut do Bikul Saikia, laphan sitame transfer a-post pen pedamjuilo, lason thakthak si ako inut TET teacher do, laphan sitame July Revolution along allegation hem kai pu allegation barur pan laphan ta terminate det do, alangli nang ta chelong duthelang laso post revive lang, lasi dak bage maths ta completely than abang avedetlo, science teacher ta avedetlo, bonsitame science abangke Kakoti sir inut do lasi than ponbomlo, lapen dak headmaster dolang, alangphan ke aphrang upgrade ve ko alang social science teacher lo, bonsitame la thanlo ne than thene ne pudundedetlo neli ahin pen ke, kethan than the abang la osomar atum si chinilo. La dak osomar atum non ke pudam-etlo ponte, kedamtang Gunotsav along sitame D grade ta longledet nang, ajahak osomar atum ke. Lapen ke thek me thek thu-o pu atum la do, ladak osomar inut banghini do. Sitame majority osomar abang dak ke kethekthe si ke-onglo, ke-un-e si ke-onglo athe, neli ahin pen sitame lapu-an osomar, aphan class thom do dak 6, 7, 8 an. Lasi latum aphan nemethang subject batdet pen latum aphan than nangji ponte, apor pen nangkok. Labangso school abang ke pining chot pu alam kali, la Jirikindeng pensi lason than abang atum kave puta pachinibomlo council aphan, sitame council asor atum thangta laso alamthe ardi kavedet ajoine, itum pachini, ladak laso havar aphan matha high school isi ingpulo, pachini ladak school humi do rapet ajoine si than abang atum chini abang ke dorpuk dolo. Seta pining abang ke alanglitum ta along kaprek si chitrik nangkoklo. Along alangtum adim chedam pen keno kethan abang avedetlo. Laso ajoine pen neli methang mata dapni dapthom bak dak than unbomlo. Lapen pini ta neli dak kethan abang si kevang. Lapen neli sopi neli mata ladak si than unbomlo. Neli matha ke council asor atum aning neli matha pen unang keprap pen osomar atum aphan dorpuk kethan abang nangketoi abang si chunji. Bangso school along headmaster lapen assistant teacher banghini anvet aputhak ta school kevangve si ke-ong. Laso ajok inut contractual a teacher mate KLT athan abang pensi a subject tin sitame kethan pon nanglo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum kacharli osomar, Karbi a-osomar atum nahok lapji lapen mo ruiji pu mathara labangso a school akesung pen kepajokji aphan prapjin pen than abang ketoiji aphansi SMC lapen cheroktok Jirikindeng arat atum pen chiningri pon. Karbi Anglong Autonomous Council along labangso constituency pen Elise Ingtipi sitame Education EM ke mandunlo, ningkan phli bak alangli Education EM ke nangmanlo. Labangso aphrang ke George Milik ta ladak pen thurlo, thur pen ke alangli EM ta mandun ahut dolo, lapen ke MAC keman ahut dolo. Lapen ladak Jirikindeng ahavar along langdam nanglo putangte political leader atum, local leader atum ke-ongdung do. La ke-ongdung a-leader atum sitame labangso school kacharli avarsai along dak thanbang doma ave ma mate government pen hangpi nangji ma hang nangji ma labangso kamatha alam atum apor chelongle sitame non election kilik nangji apor nangkele ahut abangke ticket kehang atum joparni jopadap do thekthe sang thekthe amek anu jang thekthe lapuson ta theklong sitame labangso school along ihumvet school Jirikindeng ahavar along labangso school along thanbang do nangji lapen ke aron ateng pen la osomar atum charli long nangji labangso kamatha abangke nang anta klang abang avedet. Lason ajok pen pini labangso osomar atum aphan ko-an ma kacharli latum kelong nangji abangke long. Pini abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, lang-ikbom tha KAT News Channel, dome thakme kurvangthu.